Tini upatimung nglakhamung tini seng koloi media basis deberma media hanaibo kok khanana nanglakamung borom gunang onimes deberma bo ahaino sini tiprasa comment no tiyei soimukra opti hai kok comment sara kusikrei hinai borom gunang onimes samani kok rok bonnra khana Pila sekang cipai tei haino hai lamsogo khaponi tripri tahukte bukhurok salkisa sekang koloi media basis deberma media nei kok rok jeng Facebook untheng WhatsApp untheng jeng jotono nukha nei tripri khorang kha khlayo khaponi tripri tahukte bukhurok u kok baike sokpaika hangke bukhuk sabana deberma bo chini khorangni news reader eba koktuma porinai tei chini khorangni chief editor engkha Ranjit Debarma nei jeng jotono saimano apti hai khlaino kok tripurani chief editor engkha Kamal Koloi nei jeng jotono saimano phia ukok yaphang engke obo champok nogornia obo hokutuisa ni simin kok nokhorei tini koloi media basis Debarma media nei adang madang ni simin ukok ngei phaimani se obo sung sekang poila jotono kahamke saimana nango tini tripuri khorang ukok no tamni bagi sa hangke u jagao jeng ahaino se poncho tripuri dofha no jeng ka thalai manglaya khoroksa bai khoroksa che salai mang jeng tanglayo jeng personal to Facebook WhatsApp tei jeng kok banglayo no phiaba ukok engkha hangke kaisa channel by channel khoroksa sesrep laimani hai engmani bagaino tini tripuri khorang u traffic no nawi tini nroni buskango phayo khaponi tripuri tahukte bukhurok phaidingke jeng koloi media basis debarma media hnei kok boron simin raisakha obonasang sakang kisa khlai nainai legrana Jora deta bok chinin sak bai thang obake ereng buino butok khainani nang media tetui yak buino butok khainani yak shohornani bo media bo raida tong bo press law tong bo constitution tong constitution ni fourth pillar chini media jago ganatantra ni chatta stombo ni bisingo yakong kongbrin bising kaisa yakong jago abong ke media ni full meaning jodi siang ke media tatong di khaponi tripuri tahukte bukhurok norok nukhana kok oroni chemino chengo bahai hinke u kok no kahamke jeng buchi manlai lia ni bagino aroni simin kok nokhoro bahai hinke khaponi tripuri tahukte bukhurok tini tripuri khorang norno sukrubui saikhnarwan aro kok kisa sathai klayo tripuri khorang bo kwbangma borok no saimaniana kisakuk borok no saimanna chini khorangni koktuma porinai sabana deborma bai Ranjit Debarmani kami kaisa no hnai a jagao no borom gunang Kamal Koloi bo borom gunang jek sabanani kokno rogino khoroksa media tei bhai khlai bu nei kok samani rokbo klayo phiaba sabana bo aino chini khorangono koktuma porenai ba dagra chopro khlai boni nogo ngoi tongpro boni boss eba boni house ni chief editor ungmani bagi kisasek asamani tongna phiaba kamini yaphose kok kalaijak ba bobo aino nairok tongkhana eba okra ngai kokhuksa bara phiaba obonono kok triprawo samani bagino tini as kok kotrma kok sungkhna laina nango phiaba tripri khorang kaisa no kok kaisa nrano saikna rawana railway station no Bangladesh ni Hindu Bangali ro 5 jona 6 jona khe ramjago byang thangnai hingke sapmono thangnai byang thangnai hingke mono thangnai hnai phia luku buskango manjakmani bagai khangrai rokni media no phaikeba apti hai bedding potro tuida baibai nukjanai sijanai jarkhede phaina nang hnai camera muthagai tango tamni bagai hingke Bangladesh ni phaimani manjagai tangmani bagai phiaba Tripura hastini kungthai kolok ni media ro opte ke bu ni koksil chamung jeng manyakho asuk siminyakho purba thanang thung pochim thanang thung heroin drugs rok manjago jaiti gustini bisingo manjakha hingke borok tam khlai camera off khlai thang saka thang tango tamni bagai hingke opte hai khlai deneng mukhang soksi hnai phia aboroni koktuma jeng kebeni bukugo phano jeng khanaya tini koki sisa bai as kaisa channel by channel hor nanglai mani hai khlai nanglaina nangkha kokhe ukok fuksani bagino phia ba u jagao kok ungkha hangke kaisa okara borok jaraino phurungmani hai khlai phurungmani bo kalayo phia khapani tripri tahukte bukhuro kaisa no kok saikhna na musukmani khe obo opti haino borom gunang Kamal Koloi ukok no samani logai jeng nung hai ang hai je borok nogo tongoi comment khainai ro personally attack khlai khibikha chini khorangni chief editor no tripuri khorang agi busao noroni comment no jotono poreo hnai chini comment rokbo belai no nango abni bagi khaponi tripuri tahukte bukhurok tini tripuri khorang ukok no kok samani hingka hangke comment hatini phana ahai hnei tumungno khoroksa comment no jodi suilaya hangka hangke eba respectful roi au
okra ba kisa sikukjak phorengna belai kaham opti hai xyz khukti bai comment rok jeng khlailai kha hangke tini koloi media versus development media nei ko kasagla khamau nei tripri khorang kha khlayo tamni bage hingke jeng jotono saimano hne kha khlayo okra hingke kok khuksa bara kusu hingke mui phonsa bara nei jeng jotono khnau nung angno tam khlailai kha jeng comment no je khuk phaimani je kha phaimani no jeng comment type khlai khibilai kha phiaba a comment no jotono poreo aboni bagi tripri khorang ni simin poncho tripri joto dofarong no kobok nai chini comment no sung jepru phano respectfully khlai maintenance khlai ma kha ke balai khano janai hne tripri khorang kha khlayo bahai hinke chini comment no okra jarai uma bufa ni sak saman rokbo haino poreo aboni bagi tripri khorang koinai chini comment no sung balai no respectfully khlai jeng khlailayana hne tripri khorang ni simin koimung nora khana khana borom gunang onimes debar mabo ahaino chini tiprasa comment no tiyei soi mukhra opti hai kok comment sara kusi korei hne borom gunang onimes hamani kok rok bonra khana khana kok tripra tabuk sakjora tripra hastini jotin sai saka kusugre motongo te aboni yakrai karakung kha ke chini khorang kunino first by second position borok tongoi tongo aboni bagino a sakani top chini tiprasa channel nono tripri khorang bo bahai khlai khoroksa saya samanno naithak chaknaiba norok hamjagyang mani hai tripri khorang bo hamjagyano ungo aboni bagino tini tripri khorang u trophy na nawi phaibani se khaponi tripri takhukte bukhurok suru abo siminia sung tini abonoti kisa law ni kokbo sung saiman lainai abo bo jagao tongna nang bo jagao thakna nang akogrong butui jeng kisa salainai pheba phaidengke khaponi tripri takhukte bukhurok jeng asuk comment to sung pore lailia jeng nukha kabangmano comment of the high pusi pore baya comment Facebook page je share khlaijak abono no screenshot nawi WhatsApp rogo share khlaijak mani kokrong no busung tini kisa khnalayana abo bahai ke u kok asai phaiga hangka ke abo phiaba muito narakdi nini ani simin se u as complicated angai thangmani nei nang ang wan chui na khakle balai khano chanai phaidingke sung pila a comment ni simin rai sawai jolewei busuk jora kok banglai kha phaidi sung saimalena tamni bagi hingke sung video to sung jotono nukbai khaba aboni bagi na Facebook page ni no romsiwana nei tripri khorang kha khlayo a video ni yagolo kabama comment no phaikha kabama comment phaimani yagolo no bopte heke kok nokhor kha abono sung sakang naineliana abongkha koloi media versus development media chini khorang no attack khlai mani mathakdi nang kamal koloi abuni yagolo te kaisa hangke channel subscriber viewer manna bagi se kok tripura o traffics dikhlayo khoi songkha sabana no viewers like manma baise case judge khaiman khe court ba nanglia le kok tripura no supreme court unkhable abuni yagolo te kaisa nai sidi takhu rok chini khorang channel no kebo sajagya unlike mangse rubayo kok tripura channel no naidi like renai bang that means chini khorang ni member rok chaya klayota saboni channel faltu amono naikheno saiman nai khapani tripli takhukte bukrok tabuk sung nang angse opti hai khlai kok sawi hor sunlai tong khakaba khapani tripli takhukte bukrok channel by channel nanglai nani te busuk tangoi tang ariba khaponi takhukte bukrok abuni bagina tripli khorang sago chini comment rok balaino nangmani na nang ahaino je kunu kokno tui issue kotor khlaimani bai jeng jogya phebangke phari khaponi tripli takhukte bukrok abuni yagolo teibo complicated biking ngai thangka jeng tabuk kok triprani page by chini khorangni page no jeng tabuk parinai diana jeng jotono saimano kok triprawo saino sikla nei phalka nei a video ongkhormani yagolo kabangma comment no phaika a comment ni bisingo no koloi media versus development media rokhni berchung nokhor ka hani jeng jotono saimano abuni yagolo tamongai phaika hangke kok triprabo ahaino hai chini khorango jerani omit ni bihik brok press meet khlaimano tiyei aro omit ni busajak mukhang nukjagiri rikha abono kok tripra ahaino hai pi chotam hne shui rifika uchrai bini umor kayakho public buskango asa kotor mazrao sasung ungnai chini press law krei bono mukhang phunungnani bini
mokhangno hunuya tongkhe jakhamu abo defamation case ungnai you can't show minor girl like this it's crime Balaram Thakur haire tamo sanam jakbaikha kebo petition rukhe achogoi press meet khlainai rok jotona mungoi defamation case ungnai smart rock biang thangbaikha buino over smart nai rok society ni bagui kok sanai benjo shame on you benjo smart boy please don't show minor girl face in your channel learn what is media and it abni yagulo chini khorang haino hai kok phirok mung Repika nungno rodi case chini khorangni mungui eba rogradi case nini borokno no abo hai chance tei phaiglak buduk khairanai chang chini khorang channel lai thang 2017 BCO chini khorang no mathakna bagui case khlai rekha Mr Kamal Koloi tini proof ungkha abo apro case renai uttam koloi nungbai tamo choklai moitonardi Mr Kamal Koloi chung Ranjit Debarma eba Benjamin Debarma chung channel ni income by my cheya apti hairo khlai no chini khorang bai kok tripura belai no complicated ngai thalaika khaponi tripri ta hudeb khuro pheba khaponi tripri ta hudeb khuro personally footage no tui keto case relai mano no abo tripri khorang bo yachago pheba Amit Sabana te Jayarani ni case no tui kile alada se bahai khlai alada ke khaponi tripri ta hudeb khuro Supreme Court kaisa case withdraw khlaika joto borok no saimania ngi mano pheba haino muiten maragna bagai tripri khorang tini sana nai manke abo opte haino borini umor tumungno 18 above ungkha chalabo 21 plus tumuno ungjak ungkha hangke borok chasmai tanglaina bagai je jaga phano chasmai tongui mano awono tui police kusta phano khlaimania a case no rogei sabana bai Amit tini tumuno tongui tongmani le borok je jaga phano tongui mano phiaba kokhe obo obose chaya ungmani kokhe Amit bihik bai kaklai jagyakho a jago khebo haino hai manyangai thangpiro tumungno az case no Supreme Court orasai naimano phiaba chini lukurok abono manya bahai ke manya hangke para bisingo opti hai angmani ro kaijak bai kaijak khoroksa bihik busa ganang te khoroksa borok bai para bisingo tongmani oboto nuglai serenglang ngui mano aboni bagai kamini borok abono yasagai manya ngmani bagui no Balaram Thakur ni kamini borok bo haino romoi police no yaphare marmani phiaba jengtam nukha sabana Amit ni complaint kha parani borok rok lukurok pukha tokha ni medical report rok nakha phiaba kokhe obo opti haino oboni kunu case engya kokhe obo opti haisi phiaba u jagao haino hai sabana Amit sarangni interview ni yagulo haino hai jeng kok triprawo audio clip sabana bai Jayarani kok salaimani no reirofika jeng jotono khanaka phiaba tripri khorang ni simin kaisa kok nrangna saikna ro khapani tripri ta hute bukhuro obokhe opti hai voice recording ni value kudo mungsafano grei avani value 00 si bopte hai 00 hungka hangke kunu written tongna nangnai tei a written na laifru rang puisa na laifru bo san laifru bo borok khorok nei khorok tam khorok bri khorok bani eye weakness bo nango abni bagai jeng public rok jesukpano ukokno sadi haifano abni value kunu gri kudo seng obabai seng fight bo khlai manya obono bo kaisa tripri khorangni kokno moito narak di nei khaponi tripri ta hukte bukhorongno bo koihoro phiaba tripri khorang press medo Jayarani ni bibijuk kok samani jeng khana abokhe opti hai bo saka tamo jeng khana ka police rok obono kunu action na ya hanai eba jeng kok triprani Amit ni interview bo jeng khana ka police rok bujogui prohoro hanai au khaponi tripri ta hukte bukhorok police rok bo obono case naragi manya borok tam khlainai asungno bihik busaini metaro tegisa bujiwi nailedi hanaino police rok roharjangnai boroni capacity tongo pia tripri khorang tini ke bonobo khegei eba tisawi sokhlai kok samani kogya bahinke tripri khorangni ideology tripri khorang sawina tongo tripri khorang tripri nationalism ni ideology o siminchai himo aboni bagai chini tripri dofa jesuk mansa khoroksa bai khoroksa kathalainani kokno siminche sanai phiaba tei kubuni dofani hamkhrai ni bagai hinkele tripri khorang musawar mani haiklai no warnai aboni bagai tripri khorang nayu tamo dofa bai dofa hamjak lainani serengthung khoroksa bai khoroksano tisalainani serengthung abo siminche tripri khorang
nayo tripuri khorang tini u kok no mas hamani khe nini ani comment ni bising tei kaisa channel by channel kheglai thanglai mani kok no tei mas hamani kok se bahai hinke nini ani comment no jotono poreo a comment no porekhang ke je borok ni sakawo kok sajagui tong a borok tungsawi busa tungplasai phayo a jagawo markheno khoroksabai khoroksa kok bangui thanglaiyo aboni bagai chini comment rok no seng jeprphano khuk tui bai respect roi jeng comment khlainani srengna nangnai hini tripuri khorang kok masamani se bahai hinke chini kok lam samani ni bising tuise jeng busuk jora civilized ongkha ongya busuk jora lekha koreng pora koreng busuk jora gyan ganang ongkha aboni pura mokhang phayo aboni bagai jeng je kunu kok no aino sayawi aboni bising jora jeng thangna nangrao nei tripuri khorang masamani kok se phaide hinke khaponi tripuri takte bukhuro jeng haino hai joyarani bai amit ni nukhungo jeng tei kok salai pisona jeng khanakha amit ni bihik ni bibijak joyarani ni bani bibi press meet khlai tam kok saka jeng khanakha amit kok tripura thangi tam kok saka jeng khanakha police drug boroni case no nargya ngmani kok rok jeng khanakha aw bahai hinke bihik busai ni jagao case thangya aroni hinke direct kudono mathango family kudo thagna kalayo bihik busai ni problem hingka hingke kaglaina bilaina hamjaglaina jesefa nonglangthum a jago phia mujonarakdi amit ni charai khorok ni tongo jeng jotono saimano a jago hingke busa butui ni kaham wansuk mong tilangna bagai CDPU ni orose thangna nango CDPU no sabo kaham sabo hamya judge khlainai borok bihik busai tanglaisina de kaglaisina de abonobo CDPU no decide khlainai aboni simino CDPU forward khlai kudo roi रहनाय abono rogise joto kisu samung tangjaknai aboni bagai a jago police ni kunu yak phaina krei tripuri khorang ukok no masamani krokhe jeng jotono ahaino musungtei comment khlaikha aboni bagai channel kotor chini tripura hastini kaini khegei thanglaikha phiaba tripuri khorang khe nayo jeng sakbai success jeng kathalai hamjanglai stanglai nango unkhe apte hake kheglai tangkha ke bahai khe chanai aboni bagai no tripuri khorang tini ukok no rogui kok masa phaimani kokse phaiding ke hahaino briefly teisa saiknar phiano ya phangni simin paithak jora okra hingke kokhuksa bara jrai hingke mui phonsa bara apti haikhlaino kok tripura tini borom gunang common koloi kok samani phiaba chini nung hai ang hai borok tolawo belaino comment hamya khoroksano tisawi khoroksano singkloi comment khlailai mani bagise a horchunglai mong basalai phaimani kok phiaba abo kaham kurung kutui tiluk bung mangkhamung phiaba abo nini ani comment belai kaham te borom roi borom gunang ngei comment khlailai ke tini upati mong ngla khamung tini seng koloi media bases debrma media hanaibo kok khana nangla khamung phiaba aboni sekani kokhe apti haise amit bai sabana tongui kamini lukurok bai romjagmani phiaba ajagwo police rokbo phaikha sing jotono sawimano je borok bai phano tongui mano je thani phano tongui mano phia poribesh no nasigei no boloram thakur kamini lukurok abono kasamani kalayo phiaba abo sing medical report nawoi amit bai sabana tongphano abo chugya bahike chugya hangke public dulayo madar ngi thangya sakchora tei voice recording ni kok sabana bai jayarani kok samani chengjotono khanaka phiaba ku tamunai hinke sudu recording siminia aboni written nango tei a written pro eye weakness khoroktham khorokbui khorokba ni weakness bo nango jayarani bai amit ni kok police rok solve khlaimanya borni case no solve khlaina bagi khe court mano eba abon chai sakang ke CDPU office o thangi CDPU bai malai mani yagolose abni case solve ungnai asugno tini bagai khapani tripuri tahukte bukhuro respect ruwi borom gnang ngai borom ruwi comment khlailai tamni bagai ke nini ani comment no jeng jotono pore laiwo jotoni bukhugono khnawo comment balaino hamya ke sini dofara layo nei asunungkha khapani tripuri tahukte bukhuro jotono kaham kurung tongdi jibai ya phari tini mangpli asukno jotono no hambai